Aestu an, Sutsata Armãneascã Integra Nauã ansemnã un njic, ma importantu iubilei, 5 anj di cãndu ti prota oarã ahurhi s-lu organizeadzã campul di vearã ti limba shi cultura a armãnjlor, la cari participa scularlji cari s-duc la ceasuri ti limba shi cultura a armãnjlor di Crushuva, Shtip shi Bitoli. Ca totna, shi aestã aradã, programa eara avutã cu multi activitãts shi cu giocuri, pit cari scularlji anvitsa nali zboarã pi armãneashti, ma anvitsa shi nali lucri ti cultura shi istoria armãneascã. Cu ocazia iubileiului, retrospectiva shi analiza a tsintsilor campuri di vearã adrã doamna Maria Nicolova, vitseprezidenta a Sutsatãljei, cari zburashti ti importantsa a campurlor, ti scularlji, ti pãrintsãlj, ti dãscalji, ma shi ti comunitatea armãneascã shi ti societatea multiculturalã tu cari bãnãm. Doamna Maria, spunets-nã cum tricu aestu campu di vearã, 5 anj pi aradã tsi Sutsata Integra Nauã u organizeadzã shi easti un njic ma importantu iubilei ti Sutsata Integra Nauã. Ashitsi, ghini dzãsesh, Iana, nica un camp di culturã armãneascã dupu noi, nica unã mari experientsã shi ti noi ca organizatori, ma shi pistipsescu shi ti sculari, ti participantsã la aestã adunari. Un camp mplin di emotsii, un camp mplin di harauã, di giocuri, di arãs. Shi niheam di anvitsari a limbãljei armãneascã, niheam cunushteari a culturãljei armãneascã. Ashitsi cã nji pari cã cafi un di sculari, di dascalj, ashi noi, ca organizator, va dzãc cã purtãm impresii primushati, impresii cari va nã armãnã ca vlãngã, va nã tsãnã anlu tut, ti vãrã altu eveniment, ti vãrã altã adunari tu yinitor. Nji pari cã cafi camp sh-ari unã simasii aleaptã, tu cafi di aesti campuri tsi li organizãm pãnã tora, aveam, s-dzãtsem, un focus pi traditsii shi ashitsi, tu cafi di aesti editsii, bãgam idyi activitãts, s-nvitsãm ficiorlji pi tsãnearea traditsiei, pi tinjisearea traditsiei, cã nvitsari ti culturã, ti limba, easti tsãneari traditsia. Traditsia tsi nã armasi di pãpãnj, stripãpãnj, shi ti atsea tu cafi editsii aveam adrari, s-dzãtsem, posteri cu frazi armãneshti, cu elementi di culturã armãneascã. Avem idyea shi dramatizatsii cari li realizãm, cu tsi, s-dzãtsem, nvitsãm vãrã zbor, vãrã grai armãnescu nãu, vãrã frazã, vãrã element di limba icã cultura armãneascã. Ma tu cafi di aesti editsii bãgãm shi tsiva nau activitati. Aestu an, pi ningã primnarea Tahinima, cari nã easti traditsional idyea, ca unã, s-dzãtsem, activitati sportivã, iu adrãm icã ghimnasticã, icã primnari pi plajã. Aestu an u ufilisim atsea priimnari Tahinima ti adunari shi chitrãtseali di pi plajã, cu scupo s-adrãm unã nauã activitati, tsi va s-dzãcã adrari picturi pi chetsãri tsi li adunãm pi plaji, cu elementi di culturã armãneascã, cu elementi di naturã, cu vãrã frazã pi limba armãneascã, ashitsi cã tinirlji participantsã, ma shi noi, adultsã, multu nã dizghirdãm, nã razbunim cu atsea activitati, cu buiili tsi li bãgam, cu formili di chetsãri cari li aleapsim. Ashitsi cã nji pari lã lo hari a tutulor, cum dzãsh, participantsã, tsi him la aestu camp. Camplu, ca cafi editsii pãnã tora, fãrã di altu va s-aduc aminti, nã u mãri, dzãtsem, simasia shi prezentsa di oaspitsi cari aveam la dishcljideari, domnul Tome Hristovski, cari totna nã tinjiseashti, totna adarã eforturi shi ia parti la vãrã, dzãtsem, dzuã icã moment di aestu camp shi aestu an eara la dishcljideari, tsi u mãri niheam, dzãtsem, importantsa shi videarea a aestui eveniment. Dealihea cã poati numirlu di participantsã nu-i totna idyea, cu tuti posibilitãts tsi li s-dishcljid dinintea tinirlor shi, normal, shi obligatsii, aveam multu ma multsã ficiori cari vrea s-yinã, ama cum s-stihisirã dzãlili ti ngrãpseari la sculii di mesi, vãrã 10 ficiori tu soni nu puturã s-yinã shi poati him aestã nai ma ptsãnj ca participantsã, ama atsea nu va s-dzãcã cã u njicureadzã simasia, cã shi un ficior s-aibã, shi trei ficiori s-aibã, e multu important. Ligãm nãi ficiori, nali fidani armãneshti di limba shi di cultura. Ma multsã di aeshti participantsã suntu sculari shi s-duc la sãhãtsli pi limba armãneascã, ma avem shi nãi cari pãn tora nu avea posibilitati tu sculia a lor s-ducã la nvitsarea a limbãljei armãneascã shi ashitsi cã u ufilisescu aestã ocazii ta s-yinã s-u avdã ma multu aesti dzãli aoatsi limba armãneascã, s-nveatsã vãrã frazã, vãrã zbor armãnescu, s-cunoascã elementi di folclor, di cãntits armãneshti. Ashitsi cã shtits cum dzãtsem noi, ca organizatori, cafi un suflit tsi-l trãdzem tu uborlu armãnescu easti amintatic ti armãnami, cã multsã di elj poati, dzãtsem, acasã nu avdu limba, poati nu ari s-u nveatsã limba, ama multu important s-ducheascã cã au shi rãndzã armãneascã, s-ducheascã cã au strãpãpãnj armãnj shi cã tu tinjia lor lipseashti identitatea armãneascã s-u ducã ninti. Va nã spunem atsea tsi easti dealihea, anamisa di participantsã avem shi fumelj cari nu au rãndzã armãneascã. Avem sculari cari s-duc la limba shi cultura armãneascã, cari nu suntu cu canã rãndzã armãneascã, ma shi atsea e bun, cã noi bãnãm deadun shi cã cum noi nvitsãm ti cultura a, dzãtsem, etniei maioritati, bun easti shi elj s-nveatsã ti a noastrã culturã, s-veadã cum asunã limba noastrã, s-nveatsã vãrã grai armãnescu, cã cara s-vrem s-u dutsem ninti aestu stat deadun, lipseashti s-nã cunushtem un alantu. Shi nica ma mari shi haraua cãndu videm vãrã cari nu ari pãrinti, icã pãpãnj, icã strãpãpãnj cu rãndzã armãneascã, ama au interes ti limba shi cultura armãneascã. Pi ningã elj, vãrã sots armãnj cari pãn tora poati nu yinea, va s-acatsã s-yinã la aesti evenimenti, icã la nvitsarea a limbãljei shi culturãljei armãneascã. Ashitsi cã cãt s-parã vãrãoarã cã njic-i numirlu, icã ca activitati poati nu tuts idyea u videm. Ti noi e mari importantsã cã avem interes shi cã aestu camp, aestã tsintsia editsii di camp s-realizã nica unãoarã, s-realizã ca un njic iubilei, cum dzãsesh tini, shi nai important easti cã ficiorlji, participantsãlj tiniri di aoatsi fu cu mushati impresii, cu, dzãtsem, memorii cari va li tsãnã tu banã tutã, ligatã cu identitatea armãneascã. Shi aoatsi, fãrã di altu, voi s-dzãc haristo. Haristo multu la Ministreatlu ti Culturã, cari da un njic agiutor, cari poati s-hibã shi ma mari, cã armãnjlji meritã s-aibã un ma mari agiutor, dupu tut tsi au datã ti aestu stat shi, normal, shi ca tu alanti stati. Ama, iara dzãtsem haristo shi ti ahãt agiutor. Haristo multu a dascalor cari s-angajeadzã shi organizeadzã sculari, participantsã tsi suntu aoatsi, ama shi ti tuts atselj tsi s-duc la educatsia pi limba armãneascã. Haristo mari, nai ma mari, shi ti pãrintsãlj cari participeadzã cu unã parti tu hãrgili ti aestu camp shi, normal, nai mari haristo ti intereslu cari lu spun a tinirlor fumelj, a tinirlor participantsã, sculari, icã interesats ti limba shi cultura armãneascã. Unã mari harauã ti noi ca organizatori s-videm arãslu a ficiorlor aoatsi, arãslu cãndu zburãm armãneashti, cãndu alutusim pi armãneashti, cãndu giucãm ili cãntãm pi armãneashti. Shi nica ma mari cãndu u videm shi atsea cãhãri cãndu lipseashti s-nã mpãrtsãm tu dzua di soni, ma totna cu unã nauã muti, cã iara va nã videm pi un altu camp, icã pi vãr altu eveniment, ma fãrã di altu va s-armãnem ligats di bana tutã cu comunitatea armãneascã, cu identitatea, limba shi cultura armãneascã. Ashi cã haristo a tutulor. Doamna Maria, adusit aminti ma detal cum tricu aestu campu di vearã, u adusit aminti shi programa avutã, adusit aminti shi atsea cã cafi an tsicrã cã actsentul s-bagã pi traditsia, pi limba, pi cultura armãneascã, ma programa totna ari tu activitãtsli prividzutã shi nali activitãts, tsiva tsi va s-hibã nica ma interesantã ti sculari. Desi putets s-adrats unã retrospectivã dupu nsimnarea aestu an, cãndu Integra Now nseamnã 5 anj di cãndu lu organizeadzã aestu campu di vearã, desi putets s-adrats unã retrospectivã ti atsea tsi amintã ficiorlji, scularlji, cari yin la aesti cursuri, la aesti campuri di vearã, tsi amintã, cari easti amintaticlu ti pãrintsã, ma s-dzãtsem shi ti armãnamea tutã. Da, cara s-adrãm unã retrospectivã di protlu camp pãnã tora. Avem unã constantã, avem un interes constant shi cãftari constantã aestu camp. Niscãnti ori shi ca organizator shi nã dzãtsem, ai s-u curmãm organizarea a aestui eveniment, cã dealihea ari lucru, dealihea ari, dzãtsem, shi ncheabits multi ori shi, ma intereslu a fumeljlor totna easti atsea tsi dzãtsem, nu, va lu adrãm shi aestu an, va lu adrãm nica aestu an, va s-ishim, dzãtsem, dininti a vreariljei a scularlor, a cãftãrlor shi a pãrintsãlor, cã shi pãrintsãlj ved cã tu aestu eveniment, cu aestu eveniment, cu aesti activitãts tsi s-adarã aoatsi, s-dishteaptã unã vreari la ficiori, s-dishteaptã un interes ti identitatea armãneascã, ti limba, ti cultura, ti tricutlu a armãnjlor. Ashitsi cã nji pari cã atsea easti unã constantã cari nu cheari tuts aeshti 5 anj shi u videm în practic intereslu cari easti. Problema totna, vã dzãc, shi ncheadiclu easti cu finantsiili. Bana e scumpã, nu tuts pãrintsãlj pot participarea s-u, dzãtsem, s-u aflã ca finantsii shi pistipsescu cã multu ma multsã participantsã va s-avem, cara s-avem shi ma mari agiutor di stat di organizari. Shtits, cãt va s-hibã multu ma mari intereslu, cara agiutorlu di stat s-hibã ma mari. Atumtsea va s-putem multi ma multi fumelj s-adutsem anvãrliga. Amintaticlu easti ti tuts. Prota, ti sculari cari ligãm cu vrearea ti limba shi cultura armãnjlor. Easti bun shi ti pãrintsã, cã shi cu atsea sh-aduc aminti cã stãts avem noi rãndzã armãneascã, eu aveam pãrinti, eu aveam pap, babã armãn shi nu lipseashti s-agãrsheascã shi atsea parti di identitatea a noastrã. Cã s-nã spunem dealihea cã multsã di aeshti ficiori es di preclji misticati shi nu doi pãrintsã suntu armãnj, ashitsi cã armãna ili armãnlu tu taifã, fãrã di altu, ducheashti unã mari harauã cãndu fumealja a lor s-leagã shi cu comunitatea armãneascã cari easti parti di a lor tricut, di tricutlu a lor taifã. Bun easti shi ti comunitatea în general, normal cã totna nã lipsescu tiniri cari va s-spunã cã armãnj. Nã lipsescu tiniri cari va s-zburascã ti, dzãtsem, simasia di tsãnearea identitatiljei, multsã di tsãnearea limbãljei, va s-hibã atselj tsi va u treacã nclo limba, nãscãntsã, poati, cum dzãts, nu ari s-u nveatsã ghini limba shi în practic poati nu ari s-zburascã, ma bun easti shi s-spunã cã armãnj, shi s-spunã cã tu aestã societatea noastrã, armãnjlji lipseashti s-aibã unã hohi importantã, cã tu tricutlu shi nica adzã da unã mari contributsii cu intelectualitatea cari easti tu comunitatea armãneascã shi cari u agiutã, statlu lu agiutã, agiutã societatea s-mutã ma dzeanã, s-ducã ma ninti, ashitsi cã simasia, importantsa ari ti tuti pãrtsã, shi ti comunitatea armãneascã, ti taifili cari pitrec participantsã, ma cari shi li ved tuti aesti, s-dzãtsem, rezultati di aestu proiect, video, caduri pi, s-dzãtsem, pi mediili sociali shi lã si fatsi dor, lã easi dorlu ti shi s-hibã parti di aestã comunitati. Bun easti ti, cum dzãts, ti fumeili, ti societatea, ti statlu, cã cara s-nã promovãm ca un stat cari easti multilingual, multicultural, cum dzãts, tuti etnii lipseashti s-him scoasi tu videalã, s-him agiutati, hai s-dzãtsem, canãoarã idyea nu putem s-him, ama s-him niheamã ma agiutats ta s-him dealihea, cum Constitutsia spuni, pi idyiul nivel. Ashitsi cã simasia e mari, constanta easti permanentã, tsi va s-dzãcã cã intereslu a tiniramiljei ti aesti campuri shi di aclo easti shi vetea noastrã, di aclo easti shi vrearea noastrã s-li organizãm aesti campuri di vearã. Doamna Nicolova, dealihea multu mushat spusit, aestã vã ntribai nai ma multu shi di ispetica di experientsa shi di atsea tsi putum s-u videm, a noastrã experientsã spuni cã exact di aoatsi, atselj sculari cari yinea la aesti campuri di vearã, dupu dipisearea sculiei primarã, continua s-angajeadzã tu ntribarea armãneascã, cu modusi diferenti, desi cu participarea tu spectacolurli, icã dzãlili a culturii armãneascã, desi cu atsea tsi li dutsea emisiili pi limba armãneascã ti fumelj tu televizia machiduneascã, icã altã turlii, ma intereslu la atselj sculari armasi shi suntu muti ti yinitorlu a armãnamiljei. Shi nica ma important easti, atsea tsi mini multu mi hãrseashti, tsi armãnã tu ligãturã, tsi adarã unã comunitati di tinireatsã armãneascã cari suntu tu contact, cã ahurhirã shi s-viziteadzã, sculari di Crushuva s-duc Shtip, sculari di Shtip s-duc Bituli, Bituli tu Scopia. Voi s-dzãc, suntu armãnj ligats, shtii, multsã cari sh-dupu dipisearea di sculiili primari, cum dzãsesh tini, tu sculiili di mesi, cã dapoaia la universitati, dupu universitati, armãn tu contact, s-agiutã, s-contacteadzã, nãscãntsã zburãscu armãneashti anamisa di elj, nãscãntsã poati nu, ama atsea tsi easti important, cã suntu tu cãmpul armãnamiljei, suntu tu uborlu armãnamiljei shi nica ma multu cãndu mãrescu, cãndu achicãsescu importantsa s-armãnã ligats di strãpãpãnjlji a lor, di traditsia cari sh-avearã, cari nu u alãsarã, shi spun cu pirifanji, multsã shi multi ori avem spusã shi mini shi altsã, cã poati cãndu suntu ma njits, shtits cum easti, conditsiili tu sutsietati nu totna poati suntu favorabili ti ma njitsli etnii shi poati nu s-spun cã armãnj, icã cã suntu parti di taifi misticati, ama cãndu crescu, tu sculia di mesi, la universitati shi dapoaia, multsã di elj s-spun shi aleg s-spun cã armãnj. Ashitsi cã mari easti rezultatlu di, s-dzãtsem, organizari shi alãshtor campuri shi fãrã di altu shi alti manifestatsii, cã evenimenti cari s-organizeadzã cu scãpolu s-u apruchem tinireatsea, tiniramea di identitatea armãneascã. Ashitsi cã him hãristusits shi s-da Dumnidzã s-putem s-continuãm shi altsã tuts tsi organizeadzã evenimenti ligati di limba shi cultura armãnjlor s-mãreadzã, s-mãreascã, s-adarã ma multi, s-adarã cu ma mari numer, ta s-tsi ma multsã s-lji tsãnem anvãrliga di atsea tsi nã easti a tutulor noi pi inimã, identitatea armãneascã. Dealihea easti ashitsi, pi aestã s-adãvdzem shi faptul cã multsã di pãrintsã, cãndu s-strãvãsescu cu activishtilji di Sutsata Integra Now, dzãc cã cu mari harauã pitrec fumeljli aoatsi di ispeti, cã ashitsi shi a lor lã easti mari satisfactsii cã di ispeti bana e dinamica nu am multu chiro s-lucreadzã cu fumeljli a lor, ma aesti campuri priaduc la ficiorlji a lor s-dishteaptã sentimentul armãnescu. Tu soni, cari easti dimãndarea a voastrã pãnã la tuts cari u mutrescu emisia pi limba armãneascã? Ca multi ori, tuts cari au, dzãtsem, sh-cãt s-hibã njicã rãndzã armãneascã, lipseashti s-u tinjiseascã. La campul di vearã tsintsi pi aradã, scularlji avea posibilitati s-avdã tsiva ma detal shi ti folclorlu shi avutlu portu armãnescu, a oaspitã nã eara profesoara di Shtip, doamna Vanghea Kuzmanovska, cari zbura ti importantsa ti tsãneari shi promovari a avutãljei culturã armãneascã, cu ahoryea actsentu pi avutlu portu armãnescu. Portul armãnescu ti armãnj easti unã di esentsialili momenti cari armãnjlji lipseashti s-u tsãnã tu nai ma marli evenimenti traditsionali cari li adrãm. Noi tu aestã etã tu cari bãnãm, di atsea tsi avem pãn tora adunatã, atsea tsi avem cã tuti sutsatili, vãrnã oaminj individuali cari s-achicãsescu, cari vor s-adunã portul, easti multu importantu cãt putem ma multu s-li apruchem, s-li adunãm, s-nu li chirem. Cã portul easti culturã traditsionalã a noastrã, cari li spuni, cari u caracterizeadzã bana shi tutã atsea tsi adra pãpãnjlji shi maili a noastri, cari di etã di tora noi putem s-nã hãrsim cã tu tuti aesti tehnologhii cari li avem noi di adzã, nu putem s-adrãm un portu original cari easti adrat ninti di 100 shi ma multsã di anj. Tora avem atselj tsi vrem s-adrãm, avem multi momenti cãndu adrãm tsiva, atseali suntu replichi cari noi nu putem s-li adrãm idyea s-hibã ca atsea tsi eara originalu. Ma nã mãtsinãm, dzãc, nã mãtsinãm ashitsi cã adrãm tsiva tsi poati tinirlji tora tsi avem manifestatsii, poati s-li poartã, s-hibã shi cama lishoari ti elj, cã portul traditsional easti dealihea multu greu, prota cãndu videm cãti tora suntu aesti di cãndushi, ma ninti eara shi di lãnã, shi nu shtiu cum, nu, tora ti aeshti ficiori easti multu greu s-li poartã. Noi adrãm di tut di un material cari easti idyea, aproachea idyea ca atsea tsi easti portul traditsional, ma nu putem s-hibã atsea original tsi u adrãm. Importantu easti cã pistipsescu cã tu a noastrã vãsilii ari oaminj cari s-intereseadzã s-u adarã, s-u ducã aestã lugurii ninti shi s-adarã tsiva tsi easti esentsial ti noi armãnjlji, s-avem, s-putem aeshti ficiori tu tuti manifestatsiili s-li videm tu atsea tsi easti, cã tuti alanti mileti tsi adarã cu portul a lor traditsional. Ashitsi shi noi armãnjlji, pistipsescu cã putem, cãndu nã adunãm tuts, cãndu avem manifestatsii tuts deadun, cã un om singur tsiva nu poati s-adarã. Ama ashitsi cu ficiorlji aeshti tiniri shi livendzã, cãndu li videm tu aesti proiecti, tu aesti manifestatsii, pistipsescu cã shi noi va s-avem ma multu dor, va s-avem ma multu energhii, s-adrãm tsiva cã shi noi s-nã hãrsim cu elj shi elj s-anveatsã tsiva di portu, poati shi vãrã di aeshti tiniri unã dzuã va s-adarã atsea tsi adrãm noi tora. Di aestã tsi s-adarã tora tu a noastrã vãsilii, concretu s-spun cã eu, ca profesor la Universitatea Gotse Delchev di Shtip, la Facultatea di Tehnologii, cu tutã fortsa, voi shi namisa di alanti culturi tsi suntu tu noastrã vãsilii, cã nu adrãm portu armãnescu, adrãm shi alti porturi, ma aktsent deadim shi la portu armãnescu, cã easti di culturã, di tuti alanti culturi cari eara tu Machidunii. Shi easti bãgatã tu programa di nvitsari shi pistipsescu cã noi avem studentsã cari suntu shi cari n-au tsiva ligãturã cu armãnjlji, shi elj s-hãrsescu cã adarã portul a nostru. Ashitsi, anamisa di alanti culturi, pistipsescu cã, cum adrãm shi di alanti culturi, ashitsi shi alantsã milets cari bãneadzã cu noi va s-hãrseascã s-adarã tsiva ma bun, cã poati noi tora minduim cã adrãm tsiva ma bun, ma va s-yinã ficiorlji aeshti tiniri, tsi va s-adarã shi ma buni shi di noi. Shi ma importantu easti s-aibã cari s-ti anveatsã. Haristo.